Er það á sama tíma í fyrra, þá varst þú í einhverjum hnjaski maður, þetta er öllu skemmtilegra eða ekki? Jú, mun skemmtilegra verið búning og það var alveg ekkert leiðilegt í fyrra líka sko, en þetta er bara, ég bugaðist þannig innum minn, það leina stíðum minn sko, ég var svo glaður. Stjórnumenn missa fræði snemma, standa sig þokkalega og gáðu ykkur svakalegan leik. Já, ég meina, þetta hefði örugglega verið alltaf verið eins leikur, hann hefði verið meðal tíma sko, þetta var bara hörku play. Erfitt að stoppa, svo var hann að hitta líka, þá var þetta bara vonlega, svo meiddist hann því miður, það gerði þetta sama fyrir mig í fyrra, en ég meina, við börðumst, þú segir það líka, þeir komu bara mjög sterkir tilbaka, við höfum alveg getað að tapa þessum leik, sko. En við bara ákveðum að herða vörnin og vinna helvítið spíkar. Þegar maður vinnur tvö ári í röð, má þá kalla sig stórveldi? Það er ekki bara meiri kóta? Það er ekki verið að kjósa allt og sjálfstæðlokin, það gefum bara meiri koti. Það er bara þannig. Ólafur til hamingju. Takk fyrir.